Cyflwyniad dosbarth i chwith ar gyfer mathemateg bellach 16. Cyfernod adfer, cysylltiad lletral rhwng ddau sfer. Dechreuwch gyda diagram yn dangos yr enid mae'r gwrthdrawiad yn digwydd. Felly, dangoswch y linell sy'n cysylltu y ddau ganol. Defnyddiwch hon i ddiffinio'ch echelynnau. Felly, x yn mynd gyda'r llinell sy'n cysylltu'r canol y ddau a y yn perpendicular. Mynegwch cyflymder cychwynnol a terfynol ar gyfer y ddau sfer mewn ffurf vector gan ddefnyddio'ch echelynnau. Os yw'r sferau yn llyfn, bydd yr ergydion yn weithredol ar y linell sy'n cysylltu'r ddau ganol, felly bydd yna ddim gwahaniaeth yn cydrannau cyflymder sy'n perpendicular i'r linell rhwng y ddau ganol. Gallwch diddwytho bianedd gwahanu a gosau wrth cydrannau'r cyflymderau terfynol a cychwynnol ar hyd y linell rhwng y ddau ganol. Felly gallwch ysgrifennu hafaliad y cyfernod adfer. A wedyn cymhwyswch cadwriaeth momentum ar hyd y linell sy'n cysylltu'r ddau ganol. Felly, enghraifft 1. Mae'r diagram yn dangos cyflymderau dau sfer llefn sydd ar un radiws yn union cyn iddynt wrthdaro. Os mae hanner yw'r cyfernod adfer rhwng y ddau sfer, darganfyddwch cyflymderau y ddau sfer yn union wedi'r gwrthdrawiad. Felly, gosod echelynnau x yn mynd gyda'r llinell sy'n mynd trwy canol y ddau sfer ac y yn perpendicular. Felly, U1 ar gyfer sfer 10 kg, bydd 12, maen nhw wedi roi'r ongl 30 yna iddyn ni, felly 12 cos 30 ar uchelyn x a 12 sin 30 ar uchelyn y. Felly 6 ail isradd 3 a 6. U2, cyflymder cychwynnol y sfer 8 kg, bydd 10 cos 60 ar hyd yr uchelyn x a 10 sin 60 yn perpendicular, sy'n rhoi 5 a 5 ail isradd 3 i ni fyna. Felly, wedi'r gwrthdrawiad, gallwn ni osod V1 a V2, V1 fel alpha beta a V2 fel gamma delta. Gan fod y sferau'n llyfn, mae'r gwrthdrawiad ar hyn y linell sy'n cysylltu'r ddau ganol, felly ddim gwahaniaeth yng nghydrannau y cyflymderau yng nghyfeiriad y. Felly, bydd V1 yn alpha a beta sy'n nawr yn mynd i roi alpha a 6 i ni. Uchelyn y yn mynd i fod un peth. A V2, cyflymder terfynol sfer 8 kg yn gamma dros delta nawr yn gamma dros 5 ail isradd 3. Felly 2 lythyren sy'n ni ddarganfod alpha a gamma. Cawn fianedd agosau ar bianedd gwahanu wrth gydrannau cyflymderau yng nghyfeiriad x, hynny yw y linell sy'n cysylltu'r ddau ganol. Felly, yr union cyn y gwrthdrawiad, 6 ail isradd 3, yw bianedd y sfer 10 kg, yn y cyfeiriad yma, a bianedd y sfer 8 kg yw 5 yn yr un cyfeiriad. Felly, bianedd agosau yw 6 ail isradd 3 minus 5 gan bod nhw'n mynd yn yr un cyfeiriad. Yn union wedi'r gwrthdrawiad, mae gan y sfer 10 km fianedd alpha yn y cyfeiriad yma, a mae gan y sfer 8 kg fianedd gamma yn y cyfeiriad yma, felly bianedd gwahanu yw gamma minus alpha. Felly cyfernod adfer, ni'n gwybod yw hanner, yw bianedd gwahanu, rhannu bianedd agosau, lluosi 6 ail isradd 3 minus 5 gyda'r hanner, a ni'n cael bod gamma minus alpha yn 3 ail isradd 3 minus 2.5. Cymhwyso cadwriaeth momentum ar hyd y linell sy'n cysylltu'r ddau ganol gawn, felly y 10 yw mas ar y gynta, lluosi yr 6
ail israd 3 yw'r cydran llorweddol yr uchelyn x plus 8 lluosi 5 yn gorfod bod yn haflu 10 lluosi alpha plus 8 lluosi gamma. Felly 10 lluosi alpha plus 8 lluosi gamma yw 60 ail israd 3 plus 40. Felly mae gennym ddau hafaliad yma. Datrys rhain a ni'n cael bod alpha yn haflu 6.797 a gamma yn 9.494. Pedwch y tal grynu rhy gynnar. Cyflymder terfynol y sfer 10 kg felly yw 6.797 a 6 a'r un terfynol y sfer 8 kg yw 9.494 a 8.660 yw 5 ail israd 3. Enghraifft 2. Mae diagram yn dangos cyflymderau dau sfer llywn a B sydd yr un radios a mas 0.6 kg a 0.4 kg yn ôl i trefn. Yn union cyn y gwrthdrawiad, mae sferau yn symud mewn cyfeiriad sy'n perpendicular i'w gilydd. Os mae cyfernod adfer rhwng y ddau sfer yw 0.6 ac mae'r llinell sy'n cysylltu canol y ddau sfer yn gwneud onglem theta, lle mae cos theta yn 4 dros 5, gyda chyfeiriad mudiant y sfer trymach. Darganfyddwch cyflymder y ddau sfer yn union wedi'r gwrthdrawiad, yr ergyd sy'n weithredol ar y sfer trymach yn ystod y gwrthdrawiad, a'r gollau mewn kinetic egni kinetic yn ystod y gwrthdrawiad. Felly, y llinell rhwng y ddau ganol, felly gosod x yn mynd ar hyd hwnnw a y perpendicular. Boed y gyflymderau a b fod yn UA a UB yn union cyn y gwrthdrawiad. Felly mae UA, dyna'r 5 metr yr eiliad, a mynd i fod yn 5 cos theta mynd gyda'r x a minus 5 sin theta mynd yn erbyn yr sy'n 4 a minus 3. Y sin theta mynd i fod yn 3 pumed wedyn, gan defnyddio triangle 3, 4, 5. Yr bianedd 3 metr yr eiliad ar yr uchelyn x, ni'n mynd i fod yn minus 3 sin theta a minus 3 cos theta yn cyfeiriad gan bod ni'n mynd i'r cyfeiriad yna. Felly mae hwnna'n minus 1.8 a minus 2.4. Felly gan fod y sferau'n llyfn, mae ergyd yn weithredol ar hyd y linell trwy'r ddau ganol, felly bydd dim newid yng nghydran eu cyflymderau. Gallwn ysgrifennu felly VA yn mynd i fod yn P a minus 3 a VB yn Q a minus 2.4. Bianedd agosau bydd maen nhw'n dod at ei gilydd ar hyd yr linell sy'n cysylltu'r ddau ganol yn 4 a minus 1.8, felly minus 1.8 yn mynd i fod yn plus, felly 5.8 sy'n ni am y bianedd agosau. Bianedd gwahanu yn Q minus P, a felly mae'r cyfernod adfer yn Q minus P rannu 5.8 a 0.6 hwnna ni wedi cael ei roi yn ni. Felly lluosi gyda 5.8 a ni'n cael Q minus P yn 3.48. Cadwriaeth momentum, felly 0.6 lluosi 4 a 0.4 lluosi minus 1.8 yn hafel i 0.6 P plus 0.4 Q. Felly, ni'n cael 1.68 ar gyfer y cyfuniad yna. Datrys y ddau hafaliad, a ni'n cael bod P yn 0.288 a bod Q yn 3.768. Felly bianedd cyflymder yn syth wedi gwrthdrawiad am A yw 0.288 a minus 3 a VB yw 3.768
2.68 a minus 2.4. Yr ergyd ar A, yr un trwmach, yr ergyd ar A yw newid y momentum A, sy'n 0.6 VA minus 0.6 UA. Momentum ar y diwedd, tynnu momentum ar y dechrau. Felly VA a VB, VA a UA, yn rhoi'r yna, a ni'n cael y gwerth yna am yr ergyd ar A. Yn y cyfeiriad minus, achos mae fe yn mynd i'r ochr negatif. Felly'r ergyd, maint yr ergyd wedyn, wel, neu maint, bydd 2.227 yng nghyfeiriad negatif x. Y golled yn egni cinetig, felly mae angen bianedd cychwynnol yno ni. Dyna bianedd cychwynnol y ddau. Yr egni cinetig cychwynnol, felly yw hanner mv sgwar ar gyfer y ddau, a ni'n cael 9.3 joule. Felly bianedd terfynol A yw 0.288 sgwar a minus 3 disgwyrio, a i isradd hwnna yn dod yn 3.0138, a yr un peth am B, neu Pythagoras, a ni'n cael 4.4674. Egni terfynol, felly yw hanner m lluosi hwnna disgwyrio, a hanner m lluosi bianedd terfynol B disgwyrio, a mae hwnna'n rhoi 6.716 joule i ni am y ddau. Felly, y golled yn egni cinetig wedyn, bydd yr un cychwynnol minus yr un terfynol, a ni'n cael 2.58 joule. A dyna ddiwedd yr cyflwyniad a'r cysylltiad lletraws rhwng dau sfer.